हरिः ओम् नमस्सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तप्रकरणस्य स्वाध्यायचर्चापाठः। अद्यतनवर्गे सप्ततितमस्य तथा च एकसप्ततितमस्य स्वाध्यायस्य उत्तराणि पठामः। प्रारम्भे वन्दनम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। So as I mentioned in the yesterday's class, we will postpone the exercises 68, 69 and 72 for the next week. All the three exercises are being discussed by Rajagopalanji, so he can discuss all of them in one shot on next Thursday. So today we will jump to exercise 70 to be discussed by Satish ji, and then exercise 71 to be discussed by Rajalakshmi ji. So I will be unmuting Satish ji now, and then he can take over. Namaste. नमस्ते, श्रूयते वा? श्रूयते। आम्, नमस्सर्वेभ्यः। अद्य सप्ततितमपाठस्य चर्चा भविष्यति। अत्र क्विप् प्रत्यये परे प्रक्रिया मया लिखिता अस्ति। प्रथमः प्रश्नः संक्षेपेण उत्तराणि लिखत। जनान् अवति इति जनौः प्रक्रियायाम् औकारः कथं सिद्ध्यति? सामान्यतः यत्र वयम् औकारं पश्यामः तत्र अस्माकं मनसि आगच्छति तत् प्रथमा अथवा द्वितीया विभक्तेः द्विवचनस्य रूपं भवेत्, परन्तु अत्र एतत् प्रथमा विभक्तेः एव प्रथमवचनस्य एवम् औकारः दृश्यते। कथं सिद्ध्यति इति प्रश्नः आसीत्। तत्र मया पूर्वं केवलं प्रक्रिया लिखिता आसीत्। नीलेश महोदय माम् एतत् सर्वं सूचितवान्। प्रथमपरिच्छेदः यदस्ति जनौः शब्दस्य प्रक्रियायाम् इत्यधृट् सूत्रेण औकारः सिद्ध्यति, परन्तु तत्पूर्वम् अकारात् परः ऊठ् इति विधीयते चेत् अकार उकारयोः गुणैकादेशं बाधित्वा वृद्धिः एकादेशः भवति इति अस्य सूत्रस्य आशयः। प्रक्रिया तु एतादृशी अस्ति। अत्र प्रथमं क्विप् विधायकं सूत्रं क्विप् च इति भवेत्। अहं न लिखितवान् अत्र। जनान् अवति इति जनौः, जन प्लस् आम् कर्तृकर्मणः कृति, अनन्तरं तत्र सुपप्रातिपदिकयोः इत्यनेन तद् गच्छति सन्। अनन्तरं केवलं क्विप् प्रत्ययस्यापि इत् संज्ञां विहाय अत्र जन प्लस् अव प्लस् व इति अवशिष्यते। एतत् द्वितीयवकारस्य तु अग्रे गत्वा लोपः भविष्यति वेरप्रत्यक्ष इत्यनेन। परन्तु यः प्रथमावकारः अस्ति सः शूड् अनुनासिक इत्यनेन कित् प्रत्यये परे वकारस्य ऊठादिशः भवति। किमित्युक्ते एषः द्वितीयः वकारः यः अस्ति क्विप् प्रत्ययस्य सः कित् अस्ति ककारस्य इत्संज्ञकारणेन। ततः प्रथमवकारस्य कित् प्रत्यये परे ऊठ् इति आदेशः भवति। तदनन्तरम् अ उ इति आगच्छति। एतयोः गुणं बाधित्वा एत्यधृत्सु इत्यनेन अ उ एतयोः गुणं बाधित्वा वृद्धिः भवति। तद् औकारः आगच्छति। जनौ व इदानीम् एषः द्वितीयः वकारः यः अवशिष्टः अस्ति तस्य वेरप्रक्तस्य इत्यनेन लोपः भवति। जनौ इति पदं सिद्ध्यति। विभक्तिप्रत्ययं योजयित्वा जनौः इति
पदं सिद्ध्यति। जनान् अवति इति जनौः। तत्र अकार उकारयोः वृद्धिः औकारः कथं भवति इति कृपया विवृणोतु। अकार उकारयोः वृद्धि। हाँ, औका इति उक्तं किल, अकार अकारयोः गुणं बाधित्वा वृद्धिः भवति। हाँ। तत्र औकारः कथम् आगच्छति इति कृपया विवृणोतु। ओ अ प्लस उ, हाउ डज इट बिकम औ? हाँ, तत्र उकारस्य प्रथमम् अस्ति वृद्धि इति आ औ ऐ। तत्र त्रिषु केवलम् औकारस्य एव अत्र अन्तरतम्यम् अस्ति। सम्यक् वा? तत्र कीदृशम् अन्तरतम्यम् अस्ति? ऊकारस्य उच्चारणस्थानं उकारस्य उच्चारणस्थानम् ओष्ठम्। ओष्ठम्, अकारस्य उच्चारणस्थानं कण्ठ। कण्ठः, औकारस्य उच्चारणस्थानं कण्ठोष्ठम्। कण्ठोष्ठं। सम्यक्। एतादृशम् अत्र अकारः अन्यः पर्यायः अस्ति, अत्र आकारः भवेत् वृद्धिरादैच् इत्यनेन, परन्तु आकारस्य उच्चारणस्थानं केवलं कण्ठात्, तत्र ओष्ठस्य समन्वयः न भवति। तत्र द्वितीयः विकल्पः ऐकारः भवेत्, तत्र ऐकारस्य विषये अपि ओष्ठस्य समन्वयः न भवति, तत्र तालु आगच्छति, कण्ठतालु इति अस्ति। अतः अत्र औकारः एव साधर्म्यात् सिद्ध्यति। अग्रे अन्यत् तु सर्वं सम्यक् रूपेण उक्तम्। अग्रिमम्। उपधायां च इति सूत्रं प्रक्रियायाः प्रारम्भे किमर्थं न प्रयोक्तव्यम् इति प्रश्नः अस्ति। उपधायां च इति सूत्रेण हलन्तधातोः उपधायां विद्यमानात् रेफात् पूर्वं रेफात् अथवा वकारात् पूर्वं विद्यमानस्य इक् वर्णस्य दीर्घादेशः भवति। अत्र किमपि न अपेक्षते। अहमत्र एकं किं समीकरणरूपेण अत्र मया लिखितमस्ति। हल् वर्णः अस्ति, तस्मात् ह्रस्व इक् वर्णः अस्ति। तदनन्तरं रेफा अथवा वकारः अस्ति, अनन्तरं हल् वर्णः अस्ति। एतस्य ह्रस्व इक् वर्णस्य दीर्घ इक् भवति, अनन्तरं सर्वं तथैव तिष्ठति। अत्र उदाहरणं दत्तमस्ति। कूर्द प्लस शप् प्लस तिप् इस् कूर्द प्लस अ प्लस ति। अत्र ह्रस्व इक् उकारस्य दीर्घ उकारः भवति कूर्द प्लस अ प्लस ति कूर्दति। परन्तु किं भवति, धातोः अन्तिम वर्णः एव वकारः अस्ति चेत् तथा उपधायां च रेफा अस्ति, तर्हि राल्लोप इति सूत्रेण तस्य वकारस्यैव किति प्रत्यये परे लोपः भवति। अस्मिन् सोपाने त्रिपाद्यां विद्यमानानां उपधायां च इति सूत्रम् असिद्धं भवति। यथा अहं पुनः एकवारम् अत्र समीकरणरूपेण लिखितं मया। हल् प्लस ह्रस्व इक् प्लस रेफा, अत्र वकारः अन्तिमः वर्णः अस्ति, प्लस कृत् प्रत्ययः, अत्र वकारः एव लुप्यते। तदनन्तरं केवलं हल् ह्रस्व इक् प्लस रेफा अनन्तरं कित् प्रत्ययः एतत् अवशिष्यते। अस्यां स्थितौ रेफा स्वयमेव धातोः अन्तिमवर्णः भवति, न तु उपधा वर्णः। तेन उपधायां च इति सूत्रस्य प्रसक्तिः एव न विद्यते। उदाहरणं मया दत्तमस्ति। अत्र ध्रुव प्लस क्विप् प्लस औ, अत्र ध्रुव प्लस व प्लस औ, राल्लोप इति वकारे वकारलोपे कृते धुर् प्लस औ ध्रुवौ इति इष्टं रूपं भवति। परन्तु प्रक्रियायाः आरम्भे एव उपधायां च इति सूत्रस्य प्रयोगः क्रियते चेत् ध्रुव प्लस क्विप् प्लस औ इस् धूर् दीर्घ उकारः भवति, अन्ते धूरौ इति अनिष्टं रूपं भवति। एतद् न अस्माभिः चिन्तितव्यम्। अतः प्रक्रियायाः आरम्भे एव उपधायां च इति सूत्रं न प्रयोक्तव्यम् इति निर्णयः जातः। तत्र एकः प्रश्नः, अत्र क्विप्
प्रत्यये ककारस्य इत्संज्ञा भवति, पकारस्य इत्संज्ञा भवति, इकारः उच्चारणार्थः सर्वेषां लोपः भवति। अत्र वेरप्रोक्तस्य इति वकारस्य लोपः किमर्थं न करणीयः? वकारस्य लोपः क्रियते चेत् कुत्रापि दोषः नास्ति। तत्र वकारस्य लोपः किमर्थं न करणीयः? अत्र त्रिपादिकार्यम् अन्तिमसोपाने भविष्यति खलु। वकारस्य लोपः वेरपृक्तस्य इत्यनेन भवति। वेरपृक्तस्य इति अङ्गकार्यं नास्ति। वेरपृक्तस्य इति त्रिपादिकार्यं नास्ति। सो वेरपृक्तस्य comes in 6.1. It is not in 8.2, 8.3, 8.4. So you understand, right? What is happening over here is that राल् लोपः इत्यनेन अत्र वकारस्य लोपः, कस्य वकारस्य लोपः कृतः? रेफात् परस्य वकारस्य। There are two vakaras over here. धूर्व इत्यस्य वकारः अस्ति, तस्य राल् लोपः इति वकारलोपः कृतः। एषः वकारः अस्ति, अस्य वकारस्य लोपः तु वेरपृक्तस्य इत्यनेन कृतः। That वेरपृक्तस्य is वर्णकार्य. It comes in 6.1 and therefore it has to be done all the way towards the end. राल् लोपः इति 6.4 मध्ये अस्ति, अङ्गकार्यमस्ति, तत् प्रथमं प्रयोक्तव्यं, तदनन्तरमेव अत्र वकारस्य लोपः करणीयः। तत्र वारणात् अङ्गं बलीयः इति वारणात् अङ्गं बलीयः इत्यनेन सर्वप्रथमम् अङ्गकार्यं करणीयम्। अग्रे गम प्लस क्विप अत्र अनुनासिकस्य क्विज्झलोकिति इति सूत्रं कथं न प्रवर्तते? गम धातोः क्विप् प्रत्यये परे गमः क्वौ इति सूत्रेण अनुनासिकलोपो भवति। एतत् सूत्रम् अनुनासिकस्य क्विज्झलोकिति एतस्य अपेक्षया परसूत्रमस्ति। किमित्युक्ते एकस्मिन् एव पादे द्वौ सूत्रौ द्वे सूत्रे स्तः। प्रथमं तु एक क्विज्झलोकिति इति 15 सूत्रं, गमको इति 40तमं सूत्रम्। अतः प्रारम्भे प्रथमं इति किम् अनुनासिकस्य क्विज्झलोकिति एतस्य अपेक्षया परसूत्रमस्ति। अतः प्रारम्भे द्वितीयं सूत्रं किं प्रयोक्तव्यं, तत्र प्रयोक्तव्यं विप्रतिषेधे परं कार्यमिति। परत्वात् तत्र परत्वात् तथा नित्यत्वात् अनुनासिके क्विज्झलोकिति इति सूत्रं बाधित्वा गमको इत्येव सूत्रं प्रवर्तते। अत्र एकम् अवधेयमस्ति। गमक इत्यनेन गमादीनाम् इति वक्तव्यं तथा ऊच गमादीनाम् इति वक्तव्यम् इति वार्तिकद्वयेन यं तन् भ्रम नम् इत्येषामपि क्विप् प्रत्यये परे अनुनासिकलोपो भवति। तदनन्तरं शिष्टप्रयोगम् अनुसृत्य ऊङ् अपि भवति। तेन अग्रे गुः अग्रे भ्रुः इत्यादि रूपाणि अपि सिद्ध्यन्ति। So one point to understand over here is that गमः क्वौ इत्यनेन सूत्रेण अन्तिममकारस्य लोपः भवति। अनुनासिक is going to go away. अनुनासिकस्य क्विज्झलोकिङ् इति इत्यनेन सूत्रेण उपधावर्णस्य आकारादेशः भवति। If you go to 6.4.15, sorry, here only. अनुनासिकान्तस्य अंगस्य उपधावर्णस्य दीर्घादेशः भवति। So typical examples that you give are shama becoming shama, tama becoming tama, and so on. So the point to note over here is that these are two distinct karyas occurring at two distinct locations. One happens on the last letter, another happens on the upadha letter. They are actually not conflicting karyas. So typically when we say two karyas which have a yugapat prapti, then vipratished or any other resolution technique has to be used. Here there is no yugapat prapti. One is silently acting on makara, other is silently acting on akara. So completely two different sthanis are there.
Therefore, paratva is not a sufficiently strong argument over here, and that is the reason why I added this additional part called nityatva. What happens is, if you do anunasika lopa, and I mean if you do the makara lopa by gamakvau, the akara is no more in the upadha, and therefore anunasikasya kvijhalokingiti does not find its scope for application. So it is anitya. But if you do anunasikasya kvijhalokingiti first and get rid of that akara, still makara is going to remain in the antima letter as an antima letter, and so gamakvau can still apply. So when there is a conflict between gamakvau and anunasikasya kvijhalokingiti, gamakvau wins not only because of paratva but mainly because of nityatva. Therefore, nityatvat paratvaakchini vaktum shakyate. So you can always say there is a conflict. One is acting at one place, other is acting at other place, and one causes a transformation that makes another non-applicable, or its prasakti does not, or its prapti does not come over there. And therefore, you can always say paratvat, but you have to always, amend it with by saying nityatvat, because that is the primary reason why one will win over another. By the way, अत्र there is one इतोपि thing एकः अंशः अस्ति महोदय अत्र इतोपि एकः अंशः अस्ति उकारस्य लोपे कृते तद् किं भवति एषः अङ्गस्य लोपः अस्ति न तु प्रत्ययस्य अतः प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इति यद् वयं वदामः तस्य अत्र प्रसक्तिः एव नास्ति अङ्गलोपे अङ्गलक्षणम् इति नास्ति एतादृशं किमपि नास्ति तत् केवलं प्रत्ययस्य विषयः अस्ति सम्यक्. So there is one more thing I actually forgot mentioning earlier, small thing, but I think people should know this. The paribhasha that you quoted, Varanad Angam Baliyaha, understand how it is being written. Varanad. It's not Varanad, it's Varanad. And it is Angam, it is not Angam. In both the cases, there is a Tadhita Pratyaya An being added on the top. Varna is a standalone word. Varnasya idam Varanam. And angasya idam angam. So all that the paribhasha is saying is varnasya karyam anga karyasya apekshaya anantaram karniyam. No chet angasya karyam varnasya karyasya apekshaya prarambhe bhavati. So angasya karyam, this whole thing has to be replaced by angam. There's a dirgha akara there. Similarly, varnasya karyam has to be replaced by varna, and therefore we say varnat angam baliyaha. Baliyaha is a napumsakalinga word. It is not like balaha. Baliyas iti sakaranta napumsakalinga shabdaha. It is coming as a visheshana for angam. So varnat angam pradhanyena bhavati nochet baliyaha. Mukhyam iti tatra paryayi shabdaha. Varnat angam mukhyam or varnat angam baliyaha. Baliyaha, baliyasi, baliyansi iti rupani prathamayah bhavanti. So this is a very trivial point, but I never, went in this much elaboration and explained it. So I thought this is a good time. Agre gacchama, antaha. अन्तः इति सूत्रं स्वभाषया स्पष्टीकुरुत. अस्य सूत्रस्य त्रयः अनुवृत्तयः सन्ति. प्रथमा अनुवृत्ति अनितेः, द्वितीया उपसर्गात्, अनन्तरं तृतीया रसाभ्यां नोण समानपदे समानपदेन न लिखितवान् अत्र. एतत् सूत्रम् अधोलिखितयोः अधिकारयोः अपि वर्तते. प्रथम अधिकारः पूर्वत्र सिद्धम्, अनन्तरं द्वितीयं सूत्रं संहितायाम् एतत् अधिकारद्वये एतत् सूत्रं वर्तते. अतः सम्पूर्णस्य सूत्रस्य अर्थः एवं भवति. रेफयुक्तात् उपसर्गात् परस्य अनुप्राणने इति धातोः पदान्तनकारस्य णकार आदेशः भवति. अत्र संबोधन एकवचनस्य प्रक्रियया कथं भवति इति पश्यामः. Before you go ahead, I must mention that in the class I incorrectly mentioned this as prathama ekvachanam, and I realized it after the class
was over, and it was not possible to redo the whole class for that one, slip of tongue. So I have edited the video and added a footnote in the video saying that this is a, type whatever speaking mistake, slip of tongue, and it should be sambodhana ekvachana. So if you have not visited, or many of you might have seen that video and would have seen that footnote, but if not, please go back and see this. There is a footnote over there which will say that that particular prakriya was for sambodhana ekvachan. You can go ahead now. You can explain that part properly so that people will understand. So pra plus an plus pra upasarga an dhatu plus क्विप् प्रत्यय अत्र प्र प्लस अन प्लस क्विप् प्रत्यय से वकार अवशिष्यते वकार अन्ते गच्छति प्र प्लस अन इति अवशिष्यते अनन्तरं प्राण इति प्रातिपदिके प्राप्ते अग्रे सुबन्त प्रक्रियायां सम्बुद्धौ प्राण प्लस सु प्लस प्राण अत्र हल ज्ञाभ्यो दीर्घासु तिस्य पृक्तं हल इति सूत्रेण सकार तत् गच्छति अस्मिन् सोपाने नलोप प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन अन्तिमनकारस्य लोपः भवेत् परन्तु न गी संविद्य this is important as Nilesh Mohdaya told. This is only applicable for sambuddhi and not for prathama ekvachanan. So न गी संविद्यो इत्यनेन तस्य नकारस्य नकारलोपस्य निषेधः भवति तेन प्राण इत्येव रूपं शिष्यते अग्रे अनिते इत्यनेन नकारस्य णत्वं प्राप्यते यत् सः नकारः पदान्तस्य इत्यनेन तस्य निषेधः भवति परन्तु तथापि तद् निषेधं बाधित्वा अपि अन्तः इति सूत्रेण णत्वं पुनः प्रस्थाप्यते अतः प्राण इति अंतिमं रूपं सिद्ध्यति सो सामान्य रूपेण पदस्य अन्ते विद्यमानः नकारः अस्ति तस्य णत्वं न भवति. सो वी से रामान्न, वी डोंट से रामाण और वी से रामान्न और अचरन्. सो पदस्य अन्ते विद्यमानस्य नकारस्य नकारादेशः न भवति परन्तु अत्र सः नकारादेशः इष्यते अतः अत्र विशिष्ट रूपेण अन्तः इति सूत्रम् आचार्येण पाठितमस्ति. Again, just to repeat, this is not for prathama ekvachanam. In prathama ekvachanam, you will have nalop of pratipadikantasya. That nalop of pratipadikantasya gets blocked by sambodhana ekvachanam for nagi sambuddhyoho. That's where this particular discussion all holds true. Agre, panchamaha prashnaha. क्विप् प्रत्यय हलादि न स्वीक्रियते चेत् कः दोषः जायेत क्विप् प्रत्ययस्य ककार पकारयोः इत् संज्ञालोपः भवति वकारोत्तर इकारः उच्चारणार्थः अस्ति अतः तस्यापि लोपः भवति येन केवलं वकारः इति अवशिष्यते अस्य वकारस्य वेरप्रक्तस्य इति लोपः अवश्यं भवति परन्तु तत् वर्णकार्यमस्ति अतः अङ्गकार्यात् अनन्तरं करणीयम् इदानीमेव यथा अस्माभिः दृष्टं वारणात् अङ्गं बलीयः इति तद् अङ्गकार्यात् अनन्तरमेव वर्णकार्यं करणीयम् इत्युक्ते अङ्गकारस्य सोपाने वकारः इत्येव दृश्यते अङ्गकारस्य सोपाने क्विप् प्रत्ययः हलादि एव स्वीकर्तव्यः किमित्युक्ते व एष एतत् हल् वर्णः अस्ति एषः यदि क्विप् प्रत्ययः हलादि न स्वीक्रियते तर्हि इष्टरूपशुद्धौ दोषः भवति यथा वरं ददाति इत्यस्य प्रक्रियायां वर प्लस दा प्लस क्विप् इत्यत्र घुमास्थागापाजहाति साम हलि इति सूत्रेण आकारस्य इष्ट ईकारादेशः नैव भवितुम् अर्हति अतः क्विप् प्रत्ययः हलादि एव स्वीकरणीयः. सो बॉटम लाइन इज घूमास्थागापाजहाति साम हलि इति अङ्गकार्यमस्ति तदन्त अन्यत् कार्यं वर्णकार्यमस्ति अतः प्रारम्भे अङ्गकार्यं करणीयम् इति तत्र प्रथमः नियमः. इदानीम् अङ्गकार्यं यदा क्रियते तदा तस्मिन् समये वर्णकार्यम् इदानीं न कृतम् अतः वर्णकार्येण लुप्यमानः वकारः इदानीं न लुप्तः तत्रैव अस्ति अतः अस्य अङ्गकार्यस्य कृते तत्र व इति दृश्यते अतः अयं हलादि प्रत्ययः अस्ति. हलि परे अत्र गा धातोः पा धातोः नो चेत् अत्र वरं ददाति इत्यस्मिन् उदाहरणे घूसंज्ञकः दा धातुः अस्ति दादाग्वदाप् इति सूत्रेण घूसंज्ञा भवति. घूसंज्ञकस्य दा धातोः ईकारादेशः भवितुम् अर्हति.
यदि तत्र प्रारंभे एव वकारस्य लोपः क्रियते तर्हि तत्र हलि इत्येव न भवेत्, अतः अस्य सूत्रस्य प्राप्तिरेव न स्यात्। अतः अत्र क्विप् प्रत्ययः हलादिः एव स्वीकरणीयः। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। The fundamental difference between you know karyas like Yuvoranaka or others, these are all anga karyas, so you can do them in the anga karya step, or in tadita prakanam thasye and so on. You can do them in anga karya step. This vera pruktasya karya, which makes all those which or quip or quin, all these sarvapahari pratyayas, that particular karya is in varna karya stage. It should only be done in varna karya. You should not jump the flow chart randomly. Follow it carefully and your prakriya will never go wrong. Agree. Dvitiya Prashna, one of the very nice questions. विष्णु सहस्रनाम अस्मिन् स्तोत्रे भगवतः विष्णोः सहस्रं नामानि उक्तानि सन्ति। एतेषु कानि अपि 10 भिन्नधातुभिः निर्मितानि क्विप् प्रत्ययान्तरूपाणि चित्वा तेषां प्रक्रियां लिखत। एतद् दृष्ट्वा अहं चिन्तितवान् बहु सरलः प्रश्नः इति, परन्तु यदा अहं तत्र विष्णुसहस्रनाम स्तोत्रम् उद्घाटितवान् तदा एषा समस्या उत्पन्ना, यत्र एकस्मिन् धातोः बहवः एकस्यैव धातोः बहूनि क्विप् प्रत्ययान्तरूपाणि सन्ति। 10 दशानां भिन्नधातूनां रूपाणि चयनेन चेत् बहु कष्टः भवति। परन्तु अन्ततो गत्वा मया प्राप्तानि सर्वाणि अत्र लिखितमस्ति। क्रू धातोः बहूनि रूपाणि सन्ति, परन्तु मया केवलम् एकं प्रथमं यद् भूतकृत् भूतभूद्भाव, तत्र भूतकृत् इति रूपं मया चितं। भूतानि करोति इति भूतकृत् इति लौकिकविग्रहः। अलौकिक तस्य डुक्रुय् कर्णे धातु तनादिगणस्य कृ एतद् रूपं भवति। भूत प्लस आम प्लस कृ प्लस क्विप् उपपदमतिं कर्तृकर्मणो कृति क्विप् च क्विप् प्रत्ययविधायकं सूत्रं क्विप् च इत्येव। अत्र कृ प्लस व अत्र ह्रस्वस्य वकारः क्विप् अस्ति, कित् प्रत्ययः अस्ति, अतः ह्रस्वस्य पिति कृति तुक् इत्यनेन तुगागमः भवति। अनन्तरं तस्य इत्संज्ञालोपं कृत्वा भूत प्लस कृ प्लस तकारः एव अवशिष्यते। अन्तिमं रूपम् अस्ति भूतकृत्। अनन्तरं विभक्ति प्रत्ययं योजयित्वा भूतानि करोति इति भूतकृत् इति रूपं प्राप्यते। अनन्तरं भ्रू धातु भूतभृत्, भूतानि बिभर्ति इति भूतभृत्, भ्रूणे भरणे भ्वादि धातु। अत्रापि भूत प्लस भ्रू प्लस क्विप्, अत्रापि क्विप् प्रत्ययस्य कित्वात् ह्रस्वस्य पिति कृति इत्यनेन तुगागमः भवति। अन्ते भ्रू प्लस तकारः भूतभृत्, विभक्ति प्रत्ययं योजयित्वा भूतानि बिभर्ति इति भूतभृत् इति रूपं प्राप्यते। सर्वविद् इति विद् धातोः रूपं सर्वं वेत्ति इति सर्वविद्। विद ज्ञाने अदादि धातु। अत्रापि परन्तु अत्र क्विप् प्रत्ययविधायकं सूत्रं भिन्नम् अस्ति। क्विप् च इति वक्तुं शक्नुमः, परन्तु तत्र especially for this dhatu, I mean there are some dhatus for which quip pratyaya has been given as a separate thing. Satsu, Dvisha, Druha, Duha, Yuja, Vida, Bhida, Chida, Ji, Ni, Rajam, Upasarge, Piquip. Bahudu Dirgam Sutramasi. My doubt was if we use quip cha, what difference is, I mean, why this sutra should not be, I mean, that, but since it is given in the Prakriya, I wanted to ask generally,
So this particular sutram says that in all these particular dhatus, the kvip pratyaya will definitely be given, and you can be 100% sure to do the prakriya. For all other cases, it is best effort basis. Quipcha means that this is a general sutra that will allow creation of kvibanta forms for all the dhatus, but let the Shishta Prayogas decide whether such forms exist or not. Whereas what here Panini says is that for these verbs, the forms definitely exist. So I'm specifically enumerating these particular verbs. That's all. That is the difference. Okay. Okay. So it is perfectly possible to get rid of this sutram and justify the vida or yuja or bhida cases by quipcha also. Nobody would, raise a finger on it. But just because this explicitly sutra has been mentioned, it's always better to quote a more appropriate sutram than going to something that is generic. Okay. So अत्रापि क्विप् प्रत्ययस्य वकारावशिष्यते या सर्वविध एव वकारस्य वेरप्रत्यक्षे तेन लोपः भवति अन्ते सर्वविध इति रूपं सिद्ध्यति विभक्ति प्रत्ययं योजयित्वा सर्वं वेत्ति इति सर्वविध इति रूपं प्राप्यते अनन्तजित् इति जी धातु अनन्तं जयति इति अनन्तजित् जी जये अभिभवे च इति भ्वादि धातु अत्रापि प्रक्रिया तथैव अस्ति परन्तु अत्रापि same that dirghasutam satsu dvisha and all that. So we use quip pratyaya yat atrapi quip pratyasya kitvat ह्रस्वस्य पितिकृति तेन तुगागमः भवति अनन्तजित् इति रूपं प्राप्यते. अत्र एकः प्रश्नः केनचित् पृष्टः उत्तरं ददामि. In all these cases, अत्र भूतकृत भूतभृत सर्वविद अनन्तजित् इत्यत्र सर्वत्र तकारः अपि भवितुमर्हति दकारः अपि भवितुमर्हति. Both of these are possible. What happens is when you say bhutani bibharti iti bhutabhrut, this is a pada. So by jhalam jashonte, this gets 8239. This gets converted to jashtva. The jashvarna, jashtva happens. So bhutabhrudda iti bhavati. And then you have vavasane. So you have kharicha and vavasane. So again, because there is an avasana, optionally that the gets converted back to ta. So understand this, conversion of bhruta bhrut to bhruta bhrudda is compulsory. From the going back to ta is optional. So you can say bhuta bhrut or bhuta bhrud. Similarly here you can say sarva vid or sarva vit. So what is happening over here is that the is directly there coming as a part of the original pratipadikam. So the first step is not required. Jhalam jashonte is not required. Here jhalam jashonte was required. It was compulsory, but it was required. The getting converted to the. Where is that jhalam jashonte required? Not in the krudanta prakriya. Only after the pada is generated. So padasya ante vidyamanaha jhalvarnaha jash varne tasya parivartanam bhavati. Tasya jash adeshaha bhavati. So this whole prakriya is correct. We stop here at bhuta bhrita. When you add a supratyaya and that supratyaya goes away by halgyabhyo and you say bhuta bhrita, you have to add another step which says bhuta bhrida and then bhuta bhrida comma bhuta bhrita. That's what exactly we did over here. We skipped everything and we say bhuta bhrit plus su is equal to bhuta bhrit. So it's okay. We are not talking about subanta prakriya at all. So there is nothing harm in saying this. But just because somebody asked a question, the answer is yes, you can have the and the both in all these examples. Agree. Sesham ni gramani shabda. ग्रामणी शब्दः ग्रामं नयति ग्रामणिः ग्रामणी नी प्रापणे इति धातु तस्य प्राकृतिककार्यमस्ति नो नः हलन्त्यं तस्य लोपः इत्यनेन नी अवशिष्यते अनन्तरं उपपदमतिं कर्तुकर्मकृति इत्यनेन ग्राम प्लस ग्लस प्लस नी प्लस क्विप again that dirgha sutra sat sud visha and all that, so we get quip pratyaya वकारस्य लोपः भवति ग्रामणी अस्मिन् सोपाने पूर्वपदां संज्ञायाम् अगः अनन्तरं स एषां ग्रामणिः इत्यस्य निर्देशात् णत्वं भवति.
So Gramani plus Su is Gramani. My doubt was whether it is Gramanihi. Why we should not use that Supratyaya, because here Dirgha is not Obviously, you should. Dirgha. No, this is a typing mistake. You should say Ramanihi, definitely. Agree. Because this is not Nyanta, right? This is not Neep, Nish, Neen, Pratyanta. So Halgyabhyo Dirgha Sutis will not apply at all. This is Dirgha. Somebody is asking, is this Dirgha Ikaranta Pullinga? Yes, this is Dirgha Ikaranta Pullinga. So if you have not studied Dirgha Ikaranta Pullinga Shabdas, you should definitely study. I mean, Dirgha Ikaranta Pullinga words is a separate course on its own. There are like 50 different words, each having its own special prakriya somewhere here or the other. So you will learn a bunch of new sutras, vartikas and paribhashas if you only concentrate on Dirgha Ikaranta words. And therefore, this is Gramanihi. Halgyabhyo Dirgha Sutisya Pruktam Hala will not apply because this is not a Nyanta. There is another question. Does the word Gramani come in Vishnu Sahasranama? Yes, it comes. Agrani Gramani Shriman Nyayo Neta Samiranaha. So next. दृश्यधातोः सर्वदृक् इति प्रत्ययः सर्वं पश्यति इति सर्वदृक् दृशिर्प्रेक्षणे धातुः अत्र पुनः तथैव सर्व प्लस् दृश् प्लस् क्विप् इति भवति वकारस्य लोपः भवति सर्वदृश् इति भवति अनन्तरं सुप्रत्ययं योजयित्वा शकारस्य ककारः भवति अहं विस्मृतवान् किं सूत्रमस्ति इति परन्तु तत् सुबन्धप्रक्रियायाम् अस्ति सर्वदृश् इति सर्वदृक् भवति it's a quip pratyaya, na? So sure will I forgot. Anyway, thinking of something else. We can go ahead. If somebody remembers what is this sarvadrush becoming sarvadruk, you can so this is because quin pratyasya kuhu gets applicable over here even for quip. That's what I vaguely remember. So sarvadrush, actually it is not a quin pratyaya, but let's go actually to quin pratyasya kuhu sutram. It actually says this is also applicable for. I got the doubt, but I said we'll ask in the class. I was thinking something else, some other part of that prakriya. So it's somewhere stayolum Kvibantasya api drushehe kutvam bhavati. Look at this. Kvibantasya api drushehe kutvam bhavati. That's exactly what I was remembering. Kvin pratyasya kuhu is the sutram. It is actually for the kvin pratyaya, but there is a special condition of that particular sutram for kvip pratyaya only for the drusha dhatu. So that's what I remember reading from Kashika many years ago. So Kvibantasya api drushehe kutvam bhavati. That's exactly what we are saying. See, drugbhyam, drugbhihi. This is basically Tritiya Dvivachanam and Tritiya Bahuvachanam. That's exactly what we are doing over here. Prathama Ekvachanam is also similar prakriya. Pada samnya bhavati tatra. So quin pratyasya api tatra, quip pratyasya vishaya api tadrusham eva karyam bhavati. Iti atra asti. अनन्तरं गुप् धातुः अस्ति धर्मगुप् इति पदं धर्मं गोपायति इति धर्मगुप् गुपुरक्षणे भ्वादिधातुः अत्र गुपु धूप विच्छि पणि पणिभ्याम् आयः क्षम्यताम् इत्यनेन स्वार्थे आय प्रत्यय प्राप्ते आयादाय अर्धधातुके वा इति अर्धधातुकप्रत्यय विवक्षायां सः पक्षेन भवति अस्मिन् पक्षे अत्र क्विप् प्रत्यय अग्रे योजितः अस्ति अतः धर्म प्लस गुप् प्लस क्विप् क्विप् प्रत्ययस्य लोप वकारस्य वेरो प्रत्ययस्य तेन लोपे कृते धर्मगुप् इति पदं सिद्ध्यति धर्मं गोपायति धर्मगुप् tada ayadaya ardhadhatuke va. This is important. That is giving the aya pratyay optionally.
So गुपूधूप विच्छिपणिपनिभ्य आय इत्यनेन नित्यम् आय प्रत्यये प्राप्ते आर्धधातुकस्य विवक्षायां सह विकल्प्यते. So in that particular branch where we do not have the aya pratyaya, this whole prakriya comes up. Again here, as I mentioned earlier, pa is going to become ba by jhalam jashonte. Ba will optionally become pa by vavasani. So dharmagup dharmagup. Agree. अनन्तरं हन धातु केशिः इति रूपमस्ति. केशिं कस्यचित् असुरस्य नाम अस्ति. केशिं हन्ति इति केशिः. हन हिंसा गत्यो अदादि धातुः. अत्रापि क्विप् प्रत्ययस्य वकारस्य लोपः भवति. केशि हन्. अनन्तरं विशिष्ट शिष्टप्रयोगसामर्थ्यात् अनुनासिकस्य क्विज् झलोक् इति सूत्रं न प्रवर्तते. केशि हन् इत्येव अवशिष्टति. अनन्तरं सुबन्तप्रक्रियायां केशिः रूपं प्राप्यते इति विशिष्ट गण. This Vishnu Sahasranam has a lot of ha forms, in the sense the killer of this, the killer of that, the killer of somebody else, and so on. So a lot of ha forms you will see, and everywhere you have keshi han iti pratipadikam. There is no sutram, just shishta prayoga samarthat. This was also explained in the actual class. Shishta prayoga samarthat anunasikasya kujjaloking iti sutram na pravartate. You just get prathama ekvachanam, like raja, it becomes keshi ha. अनन्तरं भुज धातु हुतभुक्. हुतं भुङ्क्ते इति हुतभुक्. भुजपालनाभ्यवहार इति खादनं. भुजपालनव्यवहारः वृद्धादि धातु. सो हुत प्लस नस् प्लस भुज प्लस क्विप्. अत्रापि क्विप् प्रत्ययस्य वकारस्य वेर प्रत्ययस्य तेन लोपः भवति. अत्र भुज हुत प्लस भुज हुत भुज. अत्रापि सेम् भवान् यथा उक्तवान् तद् पदान्त वा पदान्तस्य हुतभुक् हुतभुग् इति. तत्र चोहुकुः इति पदान्त च वर्गीयवर्णस्य कुत्वम्. So that's chohokuhu 8 to 30 chohokuhu. So that's all again part of subanta prakriya. So it's okay, you don't have to worry about it. You should already know it, but you don't have to worry about it for now. So just say hutabuk, hutabuk, hutabuk. Agree. Last. Bhudhatu swayambhu. Actually, this comes in the beginning of the stotra. Parantu, why I pushed it to the last one is atra swayam iti किम् अव्ययम् अस्ति. अतः तत्र कर्तृकर्मणः कृति इत्यनेन. Hello? You are not audible. Satish ji, you are not audible. Now I think you are audible. Not audible? I think something happened and suddenly, I don't know about others, but I completely stopped hearing you. So you mentioned that Swayam is an avyaya. That's all I heard. And after that, I couldn't hear anything. The Swayam is avyayam. So that kartu karmana kriti iti gas pratyaya na atra lekhaniyah. Tatra kimapi nasti. So karma gets converted into shashti. So there's no karma over it. It's just avyaya sitting over here. So avyayam. Tadeva. So swayambhu rupam siddhyati. अत्रापि दीर्घ उकारांत पुल्लिंगः शब्दः अस्ति. Earlier, as I mentioned, दीर्घ ईकारांत पुल्लिंगः ग्रामणीः. तथैव स्वयंभु शंभुरादित्यो स्वयंभूः इति दीर्घ उकारांत पुल्लिंगः अस्ति. Somebody is asking a question which I am not going to answer. How many total quip pratyanta words are there in Vishnu Sahasranama Stotra? You should go and find it out. These are kind of questions that, I mean, if you're curious, you have to put in some efforts to find it out. And if you find it out, please tell me also, because I also don't know. So no, but anyway, but when I looked at Vishnu Sahasranama, I definitely found more than 10, and that is the reason I gave this homework. So
I did a quick scan of Vishnu Sahasranama and I could easily find 13, 14 of them. So I said that let's give 10 and it should not be a problem at the last minute also. So definitely there are more than 15 or more than 20. How many of them are there? Maybe one of. Actually, I had this in mind. I also discussed this with Soumyaji earlier that the course project for this course, I wanted to have pick Vishnu Sahasranama and pull out all the Krudanta names generated from Vishnu Sahasranama and give their Laukika Vigraha. That's it. No need of derivation also. But there are 1,000 names of Vishnus and at least 700 of these will be Krudanta forms. Some others will be like Samasa or some other Tadditas could be there. But then 70-80% of them will be Krudanta forms. And it's a very nice exercise to sit down and just list the Laukika Vritti about them. Of course, there is much time. I mean, we have not yet studied all the sutras of Krudanta Prakaranam. So a lot of those forms we will not be in a position to write the Laukika Vritti. So this is too early point in time to do that exercise. But if people are interested, I'll pose it all the way at the end of the course. I already have this in mind. I'll pose it as a self work or as an exercise. And if there are, enough 10 or 15 volunteers who are contributing, all of us can together build a big corpus repository of all these names of Vishnu Sahasranama with their Laukika Vigraha. We don't need Prakriya at all because one Prakriya will take 10 minutes, but simple Laukika Vigraha is sufficient. And there is a No, Shankara Bhashya that will also give this. There is another course running on Vyoma, course in the sense they are uploading offline classes of that. Each single verse of Shankara Bhashya is being dissected, but it's not from grammatical terms. So he's explaining it mainly from the meaning point of view. So you won't get the detailed grammatical Prakriti, Pratyay, Vibhaga and so on in that particular class, but that can definitely be a starting point for those who are interested. But anyway, this is too early and I'm not proposing this course right or this project right now. We are still on sheet number 3 and we have to go all the way to sheet number 12. Towards the end of the course, I'll definitely want to put forth that particular project. It was there in my mind since the beginning of this course. So such a big planning is already there. Let's see how it goes. It may not be possible no. to Here force one everybody. word from me. Yeah. See, your question was choose 10 Kvibanta Rupas of different dhatus. That is more difficult in Vishnu Sahasranam. There are so many Kvibanta Rupas which are of the same dhatu again and again. So to filter and get different 10 dhatus was a really tough job. That is correct. The other side of the question can be like take one dhatu and find all different pratyayas and at least 10 different pratyayas. So you take one dhatu, say now this, see what was this? I took one pratyaya, quip, and then I said find out 10 dhatus. You can flip the question. You can say take one dhatu, any dhatu you want, say bhu or kru, whichever you think is most abundant in Vishnu Sahasranam. Khana, for example. Pick up one dhatu and have 10 different krut pratyayas, not the same. I mean, not ha, same word or krut, not that kind of system. But take one dhatu and take, say, 10. So krut will be there, karaha will be there, maybe some other names will be there. That is, I think, probably more challenging. So even if you pick up, say, 5 of them, should be good, self work or self exercise or whatever. Yeah. Anyway, so yeah, Astu, dhanyawad. Very well written and very well explained answers. So thank you very much. You have been participating for so many. If you look at this, the sheet is full with his name, Satishji. So I'm very, happy, and I should thank you for participating so rigorously and so enthusiastically in the course. I would like his example to be followed by other members in the next set of sessions where I see the same names, various different names repeated one after the other. So thank you very much. Now I'll mute you and we'll go to the next homework. Homework number 71, Rajalakshmi ji. Again, she started participating in homework discussion, I think in the beginning of this, initially kind of afraid or kind of not sure. But I see the progress and I'm very happy with this, the way she presented her exercise yesterday. Complete confidence and understanding of the subject matter. So I'm going to unmute you now. You're logged in from 2 places. So which one you want to? Yeah. Namaste. नमः सर्वेभ्यः. श्रूयते. प्रारभताम्. इदानीम् 71तमः पाठस्य स्वाध्यायचर्चा. उपपदस्य उपस्थितौ
न्वि न्युट् विट् कप् न्विन् मनिन् क्वनिप् वनिप् विच् प्रत्ययाः। प्रथमः प्रश्नः स्थूलरूपेण निर्दिष्टानां कृदन्तानां कृद्वृत्तिं प्रक्रियायां च निदर्शयत। The first question is from the very famous Shanti mantra. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। The स्थूल निर्दिष्ट कृदन्त शब्दमस्ति दुःखभाग्। दुःखं भजति इति दुःखभाग्। भज सेवायां भादिः उभयपदी सकर्मकः अनिट् धातुः। भज उपदेशे अजननासिक इति तस्य लोपः इति संज्ञा लोपः। दुःखं भज दुःखम् इति उपपदं। भज धातोः भजोन्विः इति सूत्रेण न्वि प्रत्ययः। चुटु इति आदिवर्ण नकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपः इति लोपः। वकारोत्तर इकारः उच्चारणार्थः तस्य लोपः। वेरपृक्तस्य इति अपृक्तवकारस्य लोपः। अतः अयं न्वि प्रत्ययः सर्वापहारी प्रत्ययः। उपपदमतिङ् कर्तृकर्मणोः कृति सुपो धातु प्रातिपदिकयोः इति सूत्रैः दुःखं दुःख इति प्रातिपदिकरूपम् अवशिष्यते। अत उपधायाः इति सूत्रेण नित् प्रत्यये परे उपधा अकारस्य वृद्धिः भाज् इति रूपं सिद्ध्यति। दुःख भाज् सम्मिलित्वा दुःखभाज्। प्रथमैकवचने दुःखभाक् इति रूपं सिद्ध्यति। अत्र वेरप्रत्ययस्य इति दिस् मिस्ड माय अटेंशन। अत्र न लेखनीयं, प्रारम्भे अङ्गकार्यं करणीयम्। अत्र on the next step you should have वेरप्रत्ययस्य। सो वेरप्रत्ययस्य इति प्रारम्भे एव लिखित्वा तत्र णिवि प्रत्ययस्य सम्पूर्णरूपेण लोपः न करणीयः इति पूर्वमेव अस्माभिः दृष्टं वारणादाङ्गं बलीयः। So I will fix this later I think on. I made this mistake even in yesterday's class and today's class. I'll Okay, make so a note of it. Yeah, it may be repeating everywhere else, so I'll just mark these for now, and later on before uploading this whole thing I'll just move that particular step ahead. You can go to the next one. Tanupapat, Tanunapat. This is from Amarakosha. Agnir Vaishnavo अग्निर्वैष्णवो नरो वह्निर्वीतिहोत्रो धनञ्जयः कृपीटयोनिर्ज्वलनो जातवेदा तनूनपात्. These are synonyms of Agni in Amarakosha. Tanunapam, that is Ghrutam. Tanunapam atti iti Tanunapat. Adabhakshane adadihi. Parasmeipadi sakarmakah anit dhatuः. Ad उपदेशे अजननासिक इति तस्य लोपः इति संज्ञालोपं कृत्वा अद् इति अवशिष्यते। तनूनपम् इति उपपदस्य उपस्थितौ अद् धातोः अदो नन्ने इति विट् प्रत्ययः। हलन्त्यम् इति टकारस्य संज्ञा तस्य लोपः इति लोपः। वकारोत्तर इकारः उच्चारणार्थः तस्यापि लोपः व इति अवशिष्यते। तदनन्तरम् उपपदमतिङ् कर्तृकर्मणोः कृति सुपो धातु प्रातिपदिकयोः इति सूत्रैः तनूनप इति प्रातिपदिकरूपम् अवशिष्यते। तनूनप अद् व वेरपृक्तस्य इति वकारस्यापि लोपं कृत्वा तनूनप अद् तनूनपाद् इति रूपं सिद्ध्यति। महोदय अत्र तनूपपाद् इति टङ्कणदोषम् अस्ति in the last line. Yes, that next line that has to be corrected or removed. So tanunapat supratyam yojayitva tanunapat va avasane kriti chatvam iti sutrena tanunapat iti rupam siddhyati. Next one is from Srimad Bhagavatam. Akrushtapatya tasyasit saptadvipavati mahi tatha kamadukha gavo nanascharya padam nabhaha.
स्थूलनिर्दिष्टं कृदन्तमस्ति कामदुघा, कामं दोग्धी इति कामदुघा, दुह प्रपूरणे अदादिः उभयपदी सकर्मकः अनिट् धातुः, दुह उपदेशे अजनुनासिकैत् तस्य लोपः इति इत्संज्ञालोपः, कामम् इति उपपदस्य उपस्थितौ दुह धातोः दुह कब्घश्च इति सूत्रेण कप् प्रत्ययः भवति। तदनन्तरं दुह कब्घश्च अनेन सूत्रेणैव हकारस्य घकार अन्तादेशः अपि भवति। कामं दुघ् कप्, हलन्त्यम् इति पकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपः, लशक्व तद्धिते इति ककारस्य इत्संज्ञा तस्यापि लोपः, उपपदमतिङ् कर्तृकर्मणो कृति सुपोधातुप्रातिपदिकयोः इति सूत्रैः काम इति प्रातिपदिकरूपम् अवशिष्यते। काम दुघ् अ कामदुघ्, अजाद्यत्तस्टाप् इति स्त्रीत्वे टाप् प्रत्ययः योजयित्वा कामदुघा इति रूपं सिद्ध्यति। The next one is from Apastambhiya Shrauta Sutram. Yathaindra Purodashah Saumyascharuritihi. So the Krudanta form is Purodashah. Puraha enam dashyante iti. Dashrudane bhwadihi ubhayapadi sakarmakah set dhatuhu. Dashra upadeshe ajanunasika it tasya lopaha iti lopaha. Puraha इति उपपदस्य उपस्थितौ दाश् धातुः। अत्र मन्त्रे श्वेतवहोक्तशस्पुरोडाशोऽण्विन् इति सूत्रेण छन्दसि एव अलाक्षणिककार्यसिद्ध्यर्थं धातु उपपदसमुदायः निपात्यते। अतः अत्र पुरः दाश् इति न लेखनीयं, पुरोडाश् इति एव एकं रूपं धातु उपपदसमुदायः निपातनेन दीयते। पुरोडाश् अनैव सूत्रेणैव मन्त्रे श्वेतवहोक्तशस्पुरोडाशोऽण्विन् इति ण्विन् प्रत्ययः अपि भवति। पुरोडाश् प्लस् ण्विन्, हलन्त्यम् इति नकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपः इति लोपः, चुटु इति आदिवर्ण नकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपः, व इति वकारोत्तर इकारः उच्चारणार्थः तस्यापि लोपः, व इति अवशिष्यते। वेरप्रोक्तस्य इति वकारस्यापि लोपं कृत्वा ण्विन् सर्वापहारी प्रत्ययः पुरोडाश् इति रूपं दृश्यते। अयं कृदन्तरूपं छन्दसि एव दृश्यते, अतः सिद्ध्यते इति न वक्तव्यं, पुरोडाश् इति रूपं दृश्यते इति वक्तव्यम्। वेरी नाइस। अत्र अन्यः विषयः यथा भवत्या उक्तं पुरः प्लस डाश इत्यस्य पुरोडाश इति कथं भवति, अयं प्रश्नः न प्रष्टव्यः। तत्र निपातनेन एव अलाक्षणिककार्यसिद्ध्यर्थम् itself gives the meaning, itself gives the answer. अलाक्षणिककार्यसिद्ध्यर्थं तत् कार्यं यद् लक्षणेन इत्युक्ते सूत्रेण न सिद्ध्यति, तादृशम् अलाक्षणिककार्यं तस्य सिद्ध्यर्थं धातु उपपद समुदायः अत्र निपात्यते. So puraha plus dash, there is a black box which takes puraha plus dash and returns you puro dash, on which the ण्विन् pratyaya has to be added. And as you mentioned, puro dash usually for the words that are chandas only, we say drishyate, we don't say siddhyati, because you can't do the prakriya. I mean, you can't use these words in your own sentences. You can't create a new instance of these words to use the modern technology language. So siddhyati iti na bhavati, drishyate ityeva bhavati. Agree. The next one is from Srimad Bhagavad Gita. Traividya mam somapaha putapapaha yajnairištva svargatim prarthayante te punyam asadya surendra lokam ashnanti divyan deva bhogan. The sthula nirdishta padam somapaha, somam pibati iti, pa pane bhadihi parasmaipadi sakarmakah anidhatuhu. सोमम इति उपपदस्य उपस्थितौ पा धातोः आतो मनिन् पनिप् बनिपश्च इति सूत्रेण
विच् प्रत्ययः दीयते छन्दसि एव प्रयोगः हलन्त्यम् इति वकारस्य इति चकारस्य इत्संज्ञा तस्य लोपः वकारोत्तर इकारः उच्चारणार्थः तस्यापि लोपः व इति अवशिष्यते वेरपृक्तस्य इति क्षम्यताम् उपपदमतिं कर्तृकर्मणो कृति सुपोधातुप्रातिपदिकयोः इति सूत्रैः सोम इति अवशिष्यते तदनन्तरं वेरपृक्तस्य इति सूत्रेण वकारस्य लोपः सोमपा इति रूपं दृश्यते. This is also akaranta pullinga shabda. So typically we learn akaranta pullinga, ikaranta pullinga, ukaranta pullinga, rikaranta pullinga, and the train ends over there. So the real, crux of prakriya or some interesting aspects of paribhashas, interesting aspects of ashtadhyayi, vartikas, they all come to the surface when we start going into these, not so common forms. Akaranta pullinga words, ikaranta pullinga words, ukaranta pullinga words, ekaranta pullinga words, okaranta pullinga words. So all these kinds of words you should definitely learn. These are the ones that will teach you real shastra, or these are the ones that will teach you some hidden gems within, say, Paribhashendu Shekhara or Ashtadhyayi or Mahabhashyam. Agre, next question. Itsamneka varnanam prayojanam. द्वितीयः प्रश्नः अस्ति यथा पृष्टं प्रयोजनं सोदाहरणं लिखत. प्रथमः ण्युट् प्रत्यये टकारस्य प्रयोजनम्. अत्र टकारः टिड्ढाणै इति सूत्रेण स्त्रियां नी प्रत्ययः भवति. सूत्रमस्ति कव्यपुरीशपुरीशेषु ण्युट्. अस्मिन् सूत्रे उदाहरणं कव्यं वहति सा. कव्य इति उपपदं वह धातु ण्युट् प्रत्यय तथा स्त्रीत्वे नीप् सम्मिलित्वा कव्यवाहनी इति रूपं सिद्ध्यति. अयमपि छन्दसि एव दृश्यते. डस् प्रत्यये डकारस्य प्रयोजनं. टेः इति तिलोपः डकारस्य प्रयोजनं भवति. मन्त्रे श्वेतवहोक्थशस्पुरोडाशोण्विन् इति सूत्रे श्वेतः येनं वहति. श्वेत इति उपपदं वह धातोः छन्दसि डस् प्रत्ययः भवति. रूपं दृश्यते श्वेतवस् इति रूपं दृश्यते. वनिप् प्रत्यये पकारस्य प्रयोजनम्. अनुदात्तौ सुप्पितौ इति प्रत्यय आदिस्वरस्य अनुदात्तत्वम् एव पकारस्य प्रयोजनमस्ति. क्षम्यताम्. आतो मनिन् वनिपश्च इति सूत्रे भूरि ददाति इति भूरि इति उपपदं दा धातुः वनिप्. अत्र भूरि दावन् वकारोत्तर अकारः अनुदात्तः अस्ति. अयमपि छन्दसि एव दृश्यते. तत्र प इत्यस्य प्रयोजनम् अनुदात्तौ सुप्पितौ इत्यनेन, अतः वकारोत्तरः अकारः अनुदात्तः इत्यत्र स्पष्टीकृतमस्ति. अग्रिमं क्वनिप् प्रत्यये ककारस्य प्रयोजनम्. घु मा स्था गा पा जहाति सां खलि इति सूत्रेण ककारस्य ईत्वं भवति. शोभनं पिबति इति सु तथा पा धातोः क्वनिप्. अत्र ककारेण पा धातोः पी इति ईत्वं भवति. अतः सुपीवन् इति रूपं सिद्ध्यति. विट् प्रत्यये टकारस्य प्रयोजनं. टकारः सामान्यग्रहणाद् विघातार्थः वेरपृक्तस्य इत्यनेन विट् प्रत्ययेन सह क्विप् क्विन् आदीनाम् अपि ग्रहणं भवेत्. अतः अत्र टकारः संस्थापितः अस्ति. टकारस्य अनुपस्थितौ वेरपृक्तस्य इत्यनेन निरनुबन्धकग्रहणेन सानुबन्धकस्य इत्यनया परिभाषया
क्विप् क्विन् आदीनां ग्रहणं नैव भवेत्। अतः अत्र टकारः This paribhasha niranubandhaka we have come across so many times in the course over last few days. किमस्ति केवलं वि इति उच्चार्यते चेत् तत्र विशिष्ट प्रत्ययस्य निर्देशः भवति चेत् तेन वि इत्यनेन उच्चारणेन क्विप् क्विन् इत्यस्य निर्देशः न भवति. निरनुबंधक, an entity without anubandha, if it is capable enough of representing a standalone pratyaya on its own, it cannot be used to represent other pratyayas with extra anubandhas. So if standalone V becomes a pratyaya, then that V in Vera Proktasya will not represent quip and quin. And therefore Panini is forced to add a random, basically harmless anubandha over there. So some anubandha has to be added so that you cannot, treat standalone V as a valid pratyaya, and then niranubandhaka grahanena sa anubandhakasya paribhasha will not kick in over there. So and then vidvanor anunasikasya ityannyadapi prayojanam asti, tatra vit iti takarasya nirdeshah tatrapi kritah asti. Similar things will come again in the which pratyaya also. Sorry, I intercepted you. I wanted to discuss this. You can take the example. उदाहरणं जनसनखनक्रमो क्रमगमो विट् इति सूत्रे गां सनोति इति गो इति उपपदं सन धातुः अयम् अनुनासिकस्वरः अस्ति। विङ्वनोरनुनासिकस्य आत् इति सूत्रेण नकारस्य आकारः आदेशः भवति। गो सा and wit is a sarvapahari pratyayah, so gosha iti rupam drishyate. Nyut pratyaye nyakarasya prayojanam आचो निति अत उपधायः इति उपधावृद्धिः एव ञकारस्य प्रयोजनं। यथा कव्यपुरीशपुरीशेषु ण्युट्, अत्र कव्य इति उपपदं वह धातोः ण्युट् प्रत्यये कव्यवाहन वकारस्य उपधावृद्धि आकारः भवति, वा इति भवति, कव्यवाहन इति रूपं दृश्यते। तत्र यकारस्य अन्यदेकं प्रयोजनं नित्यादिर्नित्यमित्यनेन आदिस्वरस्य उदात्तत्वं. So the first swara of the word kavyavahana will also become udatta because of nyakara. Otherwise you could have used just the nakara. So ya and na, look at this sutra, there is ya and na. So ya and na both have the same prayojana of doing a vruddhi, but there is a viveka, there is a distinction between where to use anakara and where to use nyakara. If an additional swara vidhanam is required, you should use nyakara. If the swara vidhanam is not required, you should use anakara. So here अत्र ककारोत्तरः अकारः इत्युक्ते कृदन्तस्य आदिस्वरः अत्र उदात्तः इष्यते, अतः तत्र ञकारेण प्रत्ययविधानं कृतमस्ति. Somebody is asking what is kavya. Kavya is an offering to ancestors. So kavya vahana is an entity, a yajna typically, where you do an offering to the ancestors and assume that that offering will be carried to them. Agree. I had got both this 7th and 8th answers wrong. Mahodaya has fixed it for me. Which pratyaye chakarasya prayojanam? Chakaraha samanya grahana vighatarthaha. Where again the same what we repeated in 5th question. Where pruktasya ityanena which pratyayena saha quip quin adinam api grahanam bhavet. Ataha atra chakarasya संस्थापितः अस्ति। चकारस्य अनुपस्थितौ वेरपृक्तस्य इत्यनेन निरनुबन्धकग्रहणेन सानुबन्धकस्य इत्यनया परिभाषया क्विप् क्विन् आदीनां ग्रहणं नैव भवेत्। अतः एव चकारस्य चकारं स्थापितम् अस्ति। यथा उदाहरणं विजुपे छन्दसि, अत्र उपयजति इति उपपदस्य उपस्थितौ यज धातोः विच् प्रत्ययः उपयज् इति रूपं दृश्यते। विट् प्रत्यये इकारस्य प्रयोजनं।
विट् प्रत्यये वकारोत्तरः इकारः केवलम् उच्चारणार्थः वेरपृक्तस्य इति अपृक्तवकारस्य लोपसिद्ध्यर्थम् इकारः स्थापितः यथा जनसनखनक्रमगमो विट् इति सूत्रेण अग्रे गच्छति इति अग्रे इति उपपदस्य उपस्थितौ गमधातोः विट् प्रत्ययः अत्रापि विङ्वनोरनुनासिकस्य आत इति सूत्रेण अनुनासिकमकारस्य आकारः आदेशः भवति विट् सर्वापहारी प्रत्ययः अग्रे गा इति रूपं दृश्यते. It is not wing, it is vid. Vid vanor anunasika. The original pratyay is a t over there and it becomes rid because there is a vakara in front. So vid vanor anunasika. Another point that I want to mention over here is understand this point precisely. Vit pratyay vakarottara ikaranah uchcharanarthah asti. Kimartham tatra sthapitah. What is the meaning of the sutram vera pruktasya? The sutram vera pruktasya says that a stand-alone va gets removed. Now that's not sufficient because not every stand-alone va is being removed. The complete meaning of the sutra vera pruktasya is a stand-alone va which is generated from v by removing the ikara. Such a stand-alone va will be removed by vera pruktasya. Any random vakara is not removed. A vakara which is generated by removing ukara. So from vu, if you convert it to va, or say from ve, if you convert it to va, or say from va, if you convert it to va, that standalone vakara is not going to be removed. There is a very special vakara which must be generated from v. So the sutra itself says vehe apruktasya v shabdasya तत्र पंचमी षष्ठी एकवचनमस्ति वेहे इति. वेहे इत्युक्ते वि इत्यस्मात् सिद्धः यः वकारः सः एव तत्र लुप्यते. And therefore विट् प्रत्यये वकारोत्तरः इकारः अवश्यं तत्र उच्चारणार्थः स्थापनीयः. किमर्थं तत्र इकारः उच्चारणार्थः न स्थाप्यते चेत् वि इति न सिद्ध्यति. वि इति न सिद्ध्यति चेत् वेरप्रत्ययस्य इत्यनेन तस्य लोपः अपि न भवति. So understand this. Two things. Aprukta means a single ekal pratyaya. So what gets removed? It is the standalone va which gets removed. That's the purpose of the word aprukta. But is every standalone va eligible for this removal? No. Tatra vi ityasmat ikara lopena siddhaha va tasyeva lopaha bhavati. Tarhi vi ityasmat ikarasya lopaha katham bhavati? तत्र उत्तरं किं सः इकारः उच्चारणार्थः अतः तस्य लोपः भवति. So it is not अनुनासिक, it is not इत्संज्ञक, it is उच्चारणार्थ and then तस्य लोपः भवति इत्येव तत्र स्पष्टीकरणं दीयते. अग्रे णवी प्रत्ययवकारस्य प्रणकारस्य प्रयोजनम्. धन्यवादः महोदय. I had not understood this concept, so that's why both the questions I had totally got it wrong. No worries. Only now I got it clear. Thank you. That's the whole purpose of homework. So please do, everybody please do homework because the concepts become clear when we start working out things on our own. Anyway, ninth one. ण्वी प्रत्यये नकारस्य प्रयोजनं. नकारस्य प्रयोजनम् उपधावृद्धिः. यथा भजोण्विः सूत्रे अंशं भजति इति. अंश इति उपपदस्य उपस्थितौ भज धातोः ण्वी प्रत्ययः. नकारेण भज अत्र उपधा आकारः वृद्धिः भवति. भाज इति रूपं भवति. अंश भाज इति रूपं दृश्यते. अयमपि छन्दसि एव दृश्यते. अत्र पश्यन्तु तत्र किम् अस्ति, अत्र न अस्ति. So same prayojana as upadha vruddhi or antima varnasya vruddhi. But here Panini does not want to specify the swara nirdharana, swara vishesha, and therefore he chooses na over nya. See how beautifully and in depth he has created its samnyaka letters, where to use a specific letter. If ya has to be used, or if swara has to be mentioned, ya should be used. If swara is not to be mentioned, only vruddhi is to be mentioned, na has to be used. All this is already taught in details exactly with these examples in class number 14 or 13, I think, where Krit Pratyas have been told, but it's probably a year old stuff. So I'm revising it.
if needed, please go back and watch the video again. It's actually a good habit too. I mean, I myself watch these videos again and again, 5-6-year-old videos. It actually helps to bring the old concepts on the surface. So please make it a habit of once in a week or once in 2 weeks, randomly pull up one of your old videos of a course that you want to revise. Say, for example, Krudanta Prakranam, and just listen it while you are on the go or while you're working at home or whatever. The things you already know the things, but they will still come on the surface and the knowledge will become fresh. Agre gacchama antimam. अन्तिमं कप् प्रत्यये पकारस्य प्रयोजनम् अनुदातौ सुप्पितौ इति प्रत्ययादिस्वरस्य अनुदातत्वं पकारस्य प्रयोजनम् दुह कब्घश्च अत्र कामं दोग्धि इति काम इति उपपदं दुः धातोः कप् प्रत्ययः अनेन सूत्रेण हकार घकार अन्तादेशः अपि भवति दुह काम दुघ तथा काम दुघ हियर आदिस्वर इज अनुदातत्व काम दुघ इति लौकिके अपि रूपं सिद्ध्यति सत्यम् उत्तमरूपेण उत्तराणि सर्वाणि प्रोक्तानि पुनरेकवारं धन्यवादाः बहूनाम् अध्यायानां प्रश्नानाम् उत्तराणि भवत्या दत्तानि कृतज्ञोऽस्मि. Thank you very much and hope to see the participation from you again in the next series of exercises. I'll be unmuting you now. There are a bunch of questions that I will take and then we will stop. So this is regarding the Vishnu Sahasranama project that I mentioned earlier. Many people wrote to me saying here they are pretty interested. So I'm very happy to know that you're interested, but let's hold on that interest because we are not yet prepared. I mean, for now, probably we saw 10 Kvip Pratyanta words we are able to solve, but there will be many more words which we might not be able to fix at this point in time. So let's hold on. Probably after say a few more sheets are done, I'll create a formal sheet listing all 1000 names. Then we will distribute it to volunteers and then people can start filling it based on their free time availability, based on studies and so on. There is a message that will I just read out. So the message says that for the Vishnu Sahasranama, Shri Varadacharya of Kanchi has written a book called Nirvachana, in which he quotes abundantly from Ashtadhyayi to clarify certain names. So the question, I mean, after that, the question is, does anybody have any copy of Nirvachana? So I was not aware of this. If anybody knows the copy of Nirvachana, or if there is such a book which is available online or in print, you can send a message on the group so that people who are interested can definitely look up to purchase this book. If it is available on archive.org or legally available in a form of PDF, please feel free to share that particular link also. The name of the book is Nirvachana and the author is Sri Varadacharya of Kanchi, who has written this, specifically quoting Panini Sutra, so it may be relevant to our discussion over here. There is one more question specifically about this word Purodasha. So Mantre Shvethavah Thasho Purodashon Vin. Where did that Purodasha example go? Here. Mantre Shvethavah Thasho Thashas Purodashon Vin. So Tatra Bhagavatasya Srimad Bhagavatasya ekam udaharanam tatra dattamasti. So he has quoted a shlok from Bhagavata in which there is a Purodasha word which appears over here. And then he says, how can such a word appear over here? Are Bhagavatas or are Puranas considered to be Chandasa? The answer is kind of yes, it's dicey, but for these kind of use cases, we can call them Chandasa. So Rama and Mahabharata are definitely considered Chandasa when it comes to justifying the Apaninian Prayoga, non-Paninian Prayogas. And yes, Puranas can also be considered Chandasa, specifically Bhagavad Purana, because it is so well respected, well famous and read and studied. So yes, it can definitely be considered Chandasa, but that's actually not the point over here. The point is the sutra is even more restrictive. It says Mantre Shvetha Vahokthashas Purodashonvin. It doesn't say Chandasi. Mantre, as I mentioned in that particular class, is a very specific part of the Vedas which is called mantras. There are multiple different segments in the Vedas and one of them is called mantras. So this particular sutram, as Panini mentions, it was in his time applicable only to a small section of Vedas which were referred as mantras. Now we talked about this aspect yesterday also, that
there is a generation, there are set of generations that pass. And then the language in Panini's time and Vararuchi's time and Bhashakara's time, even in Kayyata's time, Nagesha's time, and even today's time, the language evolves. Language is not like a static thing. It's like a river which flows and which evolves. So it's quite possible that some of these prayogas which Panini thought they are only in the mantra sense or only in the restricted framework of the Vedas are actually found or actually used in the bigger sense of bigger scope outside the specific mantra scope into the entire Vedas or even in other Puranas or other type of literature. So we just have to take it as a Chandasa. We just have to take it as an Arsha Prayoga, specifically when we are talking about Prayogas in, say, Vedas, sorry, Puranas, or say ancient literature. Should we use these Prayogas in our language? The answer is definitely no. You might be allowed to use it if you are an established poet, an established scholar, an established author, writer, a well-respected pandita in this field. Then you might be allowed to use it, provided you have other things at your credibility. So basically, using one non-Paninian form is okay when you have like 1 million Paninian forms on the tip of your tongue. But otherwise, just because a wrong form or just because a non-Paninian form or just because a Chandasa form is used in Bhagavata, we should not be using it. So that's basically multiple sets of questions were there from different people. So I just combined them and answered all of them. Let me see if there are any other specific comments that need my attention. I think that is all I should be. There are a couple of compliments to both of today's presenters, Rajalakshmi ji and Satish ji. Very well done and nice job. So I'll just skip them. Yeah, I think that's all for today. So as I mentioned at the beginning of the class, also yesterday, we are almost reaching towards the end. We have 68, 69, and 72. Rajagopalanji, he is here also today. So he will present all these in one single shot on Thursday morning. So that is the last homework discussion class for our course right now. Then we will take a small break of 5-10 days or whatever, and then there will be an exam. Looking at the way people are working out these answers and asking questions and all that, I'm pretty confident that you will easily crack this exam with nice marks. The 100 questions, a set of 100 questions has already been uploaded. Please download them if you want. Please try to solve them. Some 20 to 25 questions will come from that list. Earlier, I promised 50% questions will come, but then I was actually looking at a set of 300 questions, out of which I was planning to take 50 questions. But now I only have a set of 100 questions. So I'll take 20 to 25 questions from that particular set. Rest 75 will be on my own. All questions will be multiple choice, not multiple choice, sorry. All questions will be objective type questions, which means multiple choice, match the following, fill in the blanks, ekavakyena uttarani likhata, and so on. Specifically about this ekavakyena uttarani likhata, there is an instruction in the question paper also, and I am explicitly telling it right now also. If you write 2 sentences, I'm not even going to read the answer and I'm not going to correct it. It will be 0 marks. So ekavakyena means it has to be ekavakya. Try constructing a sentence in such a way, use whatever constructs, whatever combination, shatru pratyay, shanash pratyay you want to combine 2 different sentences so that it becomes one sentence if you want. Most of these will be trivial and all of these actually will be one line only, but make sure you don't expand that particular space of one particular line. Other than that, all other questions are like mostly objective type, fill in the blanks and multiple choice, true or false, and so on. No negative marking. Open book, open notes test. You are allowed to refer to whatever book you want for answering the exam. More important is to get the answers. It is perfectly fine to look into the reference material related to the course or unrelated to the course, whichever you want. So that will be from 1st to 6th or 1st to 7th of October. After that, I want to think either I will start right away in the second week of October or I will start in the first week of November. So I just want to work out a few things. So the only choice is I'll start immediately in the second week of October. If people themselves, if the majority of the people want some 2 weeks break, then I will start in first week of November.
In first week of November, our timeline, daylight is ending, our time zones, the clocks are changing. So the class timing will be 6:30 in the morning Indian Standard Time in November. So when the class starts in November, it will be 6:30 in the morning. Official email will be sent on the group, and I'll also make sure that the webinar reminders are corrected and you get the proper reminder at time. So next week it will still be 5:30 in the morning. We just have one class remaining, and the exam you can attempt at any point in time. It's open for 6 days. And then after that, we will stay in touch with instructions will be sent over the Google group. I basically want some dedicated time for finishing that pending Krut Prakriya. So there are a lot of pratyayas we studied, and the Prakriya generator on the website is lagging a lot because I was busy with multiple other things. So I was thinking that I'll take some 2.5 weeks to bring that Prakriya generator up to the mark, so that at least till sheet number 3, the Prakriya generator is fixed. So if I decide to take up that, then I'll take a 2 weeks break in and start in November. Otherwise, I'll start the sessions in October. I'll inform on the group. So that's all for now. Agrima saptahe punarekwaram guruvasare प्रातःकाले नियमितरूपेण कक्षा भविष्यति. समापयामः. अष्टाध्यायी जगन्माता यस्य चित्तात् समुत्थिता वेदानामुपकाराय तस्मै पाणिनये नमः. शब्दब्रह्म समाराध्य कृतवान्यो विलक्षणं सर्वाश्चर्यमिदं शास्त्रं तस्मै पाणिनये नमः. येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः. धन्यवाद.